Шупашкарта транспорт реформи пуҫланнӑранпа 4 уйӑх иртрӗ. Ҫул ҫӳрес ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса парас тесе хула ертӳлӗхӗ унта уйӑхсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртет. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫличчен хула ҫулӗсемпе 500 ытла транспорт чупнӑ пулсан кӑҫал вӗсен хисепӗ 330-а тӑрса юлнӑ. Хулара пурӑнакансемпе хӑнасене 17 троллейбус тата 26 автобус ҫулӗпе турттараҫҫӗ. Куллен ҫула тухакан 300 ытла автобусран ытларахӑшӗ пӗчӗк транспорт. Халӑх йышлӑ вырӑна 70 ытларах пысӑк автобус ҫӳрет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян 8 ҫуллӑха 15 килӗшӳ тунине каларӗ. 7 маршрутпа лару-тӑру ҫивӗчрех. Е килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ, е хаклашура ҫӗнтернӗ пулин те хуҫисем алӑ пусма хирӗҫленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе 4 троллейбус ҫулне урӑхлатнӑ. Сад микрорайона троллейбус ҫӳреме пуҫланипе халӑх савӑнать. Кӑҫал Ҫӗнӗ хулана та ҫак ырлӑх ҫитмелле. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче панкрута тухасси патне ҫитнӗ троллейбус управленийӗ тӑкакне 80% чакарнӑ. Автоэкспресс пӗрлешӗвӗн 8 маршрутпа 71 транспорт чупнӑ. Килӗшӳпе унта вӑтам йышши автобуссем пулмалла. Анчах та маршрут хуҫи ҫакна шута илмен. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ килӗшӗве пӗр енлӗ пӑрахӑҫлать. Паян маршрут хуҫине ҫӗнӗрен палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Ҫавна май ака уйӑхӗн 3-мӗшӗччен ку маршрутсенче вӑхӑтлӑх хуҫа пулӗ. Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче чупакан транспортпа халӗ те хаклашу иртменни ура хурать. Алексей Ладыков 331-мӗш тата 12-мӗш маршрута тӗслӗх вырӑнне илсе пачӗ. 12-мӗш ҫул ҫинче 8 вӑтам класлӑ автобус кашни 13 минутран чарӑнӑва ҫитет. Ҫав вӑхӑтрах 331-мӗш ҫулпа кашни 3 минутран 32 пӗчӗк автобус чупать. Вӗсем иккӗшӗ те Сад микрорайонтан пуҫласа хуларан тухса кайичченех пӗр пек ҫулпа каяҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов малтан хула пуҫлӑхӗ пулнӑскер, 4 ҫул каялла Хусана кайса унта транспорт реформипе паллашнине аса илчӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе яма 2 ҫул иртнине каларӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвне те хускатмасӑр иртмерӗҫ ларура. Пӗлтӗр 41 социаллӑ хваттер туяннӑ. Вӗсем пурте Челомей академик урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Тӑлӑхсем 29 хваттерлӗ пулнӑ. Ҫул ҫитмен 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем те ҫӗнӗ пӳрт кӗрекине ларнӑ. Иртнӗ ҫул 4 ҫемье валли 7 хваттер хатӗрленӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене хавхалантарассипе те тимлеҫҫӗ хулара. Ҫӑмӑллӑх укҫи илме 3000 ытла ҫемье черете тӑнӑ. Вӗсенчен 82-шӗ ҫӑмӑллӑх тӳлевӗпе кӑҫал усӑ курӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.